welcome back to my channel. Saya Michael. Jadi hari ini kita mau review kulkas ya. Ini kulkasnya nggak tahu merek apa ya. Mohon maaf, aku juga lagi pilek ya guys ya. Jadi ini kulkasnya aku nggak tahu mereknya apa karena nggak ada mereknya. Aku udah cari-cari. Tapi ini warna hitam guys. Ini di Hotel Ibis Trans Studio. Tadi aku udah review AC merek Honeywell dan room tour ya tentunya. Jadi kali ini kita mau review kulkas, baru televisi, baru brankas, baru lainnya ya. Ya mungkin kayak termos mungkin ya. Nah, jadi kita akan coba buka ya kulkas mininya. 3, 2, 1. Kayaknya ini video yang sangat super duper singkat karena kecil ya. Di sini ada yang buat obat-obatan dan di sini kita dapat minuman. Merek Ron 88 air mineral guys, dapat 2. Lalu di atasnya sini ada sendal guys. Ini hati-hati jatuh guys ya. Kita taruhnya pas begini. Nih, jatuh nggak sih? Oh, nggak jatuh. Atau ditaruh di sini guys. Nah, di sini juga bisa. Sini aja kali ya. Oh, nggak cukup guys. Jadi kita taruh sini aja. Jadi udah sekian untuk video rekaman hari ini. Aku bilang singkat ya guys ya, bener. Videonya cuma singkat saja. Lalu di sampingnya sini warna hitam juga. Jadi terima kasih guys untuk video hari ini yang cukup duper duper singkat. Dan terima kasih yang sudah menonton dari awal sampai akhir. Bye bye guys.